السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد، حضرات المحترمين، para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya yang mulia dan semoga dimuliakan oleh Allah, Kiai Haji Maimun Abdul Mannan beserta sadhâjâ zurriyah dari almarhum al-maghfuri lahu Kiai Haji Abdul Mannan. Sè abdhina amolja'aghin sadhâjâ majlis keluarga pengasuh Pondok Pesantren An-Nuqayah yang hadir. Tor jhughân segenap majlis keluarga Pondok Pesantren Al-Is'af kalabâ'ân sè hadir. Tor sadhâjâ para kiyaè, para tokoh agama dan tokoh masyarakat. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja para panitia pengajian umum dalam rangka haul sekaligus peresmian gedung Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin Rembang. Ka'dinto satu-satunya Rembang sè bâdâ Jawa Timur. Bahkan bâdâ è Sumenep. Rembang. Bâdâ jhughân satu-satunya Pekalongan yang ada di Jawa Timur, è Sampang. Dhâddhi ka'dinto Jhâbâ Tengnga ngalto' ka Sumenep bân ngalto' ka Sampang. Sadhâjâ pejabat pemerintah, otamaèpon Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ umana, asatidz, ustadzat di lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin sè jhughân abdhina amolja'aghi, santrè aktif, alumni, wali santri, wali murid, simpatisan, para undangan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè mangkèn hadir è sèttong acara sè sukses. Karena indikator sukses acara mangkèn panèka bânnè bânnya' sè hadir, bânnè, ta' ojhân. Dhâddhi, bulân mangkèn ka'dinto mènabi bâdâ acara pas ta' ojhân, sukses. Karena bânnya' mangkèn acara sè hadir bânnya', kèng ojhân terros, ta' sukses. Lah, malem arè mangkèn, alhamdulillah, ka'dinto lengkap. Sè hadir kossa', terop ta' kabuwâ', ta' ojhân. Alhamdulillah, ka'dinto èyadini bân Allah. Bân insyaallah sè neggu' bâk mandhi. Bân biyasana mènabi ta' ojhân, kabbhi ngakowa. Kèng mon ojhân, ampo sè neggu' molè ta' ètemmo. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, tèngghâl dâ'-kandâ'ân saos. Sè pidato padâ ta' alèm, dhâddhi la rèpot. È kanto kennengnganna èlmo. Abdhina aghuru dhimèn ka Kè Romzi, ta' la rowet. Èngghi, la dhi'in mon kalabânan. Dhâggi' mon ompama ma' lopot, ma' ngonjhâng ghulâ. Ah. Nèka dalil ghulâ ta' pot-rèpot. Para rabu. Mangkèn haul, èngghi? Acara haul. Bangunan ka'dinto para rabu ghântheng. Arsitekka bagus. Tokangnga ghântheng. Bân tokangnga ka'dinto, insyaallah, mon kalabân kalakowan sè ghântheng kadhi ka'dinto, insyaallah bâjârân saè. Karna mènabi ta' èbâjâr, ka'dinto bâk mèrèng. Karna mangkèn bâdâ sèttong dhâbu sè ta' bisa èbuwâng zaman mangkèn. Bâdâ pakon, kodhu bâdâ pakan. Mon tadâ' pakan, jhâ' kon-makon. Ta' bisa neggur, bhunten, mon pas ta' majâr. Dhâggi' wah kèyaè wah dhâbu, ma' èpamèrèng. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, kèyaè bâjârân tadâ'. Kèng ka'dinto para rabu ya bâsaghi, ka'dinto loros. Wah, jhughân, sè pawo kon. Berarti bâjâr. Èngghi. Nah, bangunan ka'dinto anapa ma' ghântheng? Anapa ma' sampè' samangkèn ma' ta' lem-lebbu? Pondasi kowat. Pondasi ka'dinto dalam gramatika bhâsa Arab èsebbhut aslun, al-aslu. Sè nongko' ka'dinto nyamana far'u. Al-far'u. Dhâddhi, koca' usul fikih, usuluddin, dasar pondasi agama. Dasar pondasi fikih. La ka'dinto para rabu, bilâ terros terro ghânthengnga kadâ' bârèka. Bâdâ angèn ta' robbu, bâdâ gempa bumi kor jâ-rajâ ta' robbu. Yâ, mon cè' rajâna, mèrèng ghi. Ta' robbu. Karna pondasina kowat. Orèng ka'dinto sapanèka jhughân. Santrè Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin, bahkan pengasuh Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin, mènabi pesantren ka'dinto pagghun terro-terrosa koko, èlmona santrè terro-terrosa manfaat, èlmo santrè terro-terrosa barokah, maka pondasi kodhu kowat. Sèra pondasina? Almarhum Kiai Haji Abdul Manan. Ka'dinto pondasina. Perintis pondok pesantren ka'dinto pasèra. Ka'dinto pakowat. Dhâddhi bilâ la kowat ka'dinto para rabu, èpaghântheng bâbâna pondasi èpakowat. Maka ponapa bisaos perkembangan pondok pesantren sè bâdâ è ka'dinto. Sehebat-hebatnya perkembangan pondok pesantren, buwâna sampè' bânnya' lebbât, ta' potong. Ta' robbu. Apa-napa? Pondasina kowat. Jhâ' sakèng wâ'-buwâ'ân, jhâ' sakèng ka'-bhungka'an, akar kowat. Karena terus terang, para rabu, bilâ ka'dinto bânnya' ghâllu buwâ, tapè ternyata bhungka ghi' ta' kowat. Ramo' ghi' ta' kowat, ghi' ta' begitu mengakar, sampè' ka bâbâ, rempa'. Lho, pondok pesantren sè bâdâ neng Hidayatut Thalibin ka'dinto bilâ sampè' bhungkana ka'dinto èmodhi terros. Nyaè, èmodhin. Pengasuh pondok pesantren pertama, perintis pondok pesantren pertama Hidayatut Thalibin, èmodhin. Kalabân ponapa? Kalabân sakadhi ka'dinto. Walaupun beliau, ghulâ yakin, ghulâ yakin, beliau ampon salamet. Boh, ponapa ma' èkoca' salamet? Ghân bâdâna panjhennengngan hadir bâdâna haul ka'dinto ampon paddhâng jhâ' salamet. Èsangghu ghâmpang èngghi èarghâi orèng. Boh, èngghi napa bhunten? Dhâddhi neng è dâlem kalimat bahwa na' poto ka'dinto bâdâ khalaf, bâdâ khalfun, itu bukan na' poto ghun biyasa, tapè jhughân santrè, bâdâ santrè khalaf, bâdâ santrè khalfun. Khalaf nèka berarti na' poto bân santrè sè ghus-bhâghus, sè malolo èmot ka bângaseppona, ngèrèmè terros Fatihah, ngèrèmè terros sadaka, dhâddhi pondasina pakowat. "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim." Itu bukan hanya berlaku, bânnè namong hal ka'dinto terjadi ka na' potona dhibi', tapè juga dzurriyah. Ka'dinto dzurriyana Kè Abdul Mannan, dzurriyana Kè Maimun, santrè sè bâdâ ka'dinto dzurriyana. Ka'dinto khalaf, berarti èmot para rabu ka bângaseppona. Tapè mon teppa' ka sè tapalang, tako' mè' teppa' ka dzurriyah sè khalfun. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqauna ghayya." Dan mengganti setelah mereka itu generasi-generasi yang tidak mempedulikan sholat. Rèken la bhâjâng ta' bhâjâng, bhâjâng ta' bhâjâng, bhâjâng ta' bhâjâng, mon parlo pajhât ta' bhâjâng sakalè, Pak. "Wattaba'us syahawat," bân atoro' dâ' ka napso. Dhu jhâ' napso ètoro', syahwat ètoro', è kamma bâdâ marèna. Sampè' bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi nèng dâlem sèttong hadis sahih, "Yakburu ibnu Adam wa yakburu ma'ahu itsnan." Na' potona Adam rè jân rajâ, jân rajâ, jân kecceng, jân kecceng, jân kecceng, bâdâ duwâ' pagghun jân kecceng. Bânnè jân kènè', padâ jân rajâ kèya. Dhâddhi jân rajâ manossana, duwâ' kènto yang menyertai pagghun jân rajâ. Ponapa? Èngghi ka'dinto thalabul mal, otabâ hubbul mal, senneng ka dhunnya. Dhâddhi jân towa pagghun jân kecceng, bânnè jân ta' bârâs. Bânnè pas jân sengka ka dhunnya, pagghun jân kecceng. Towa-towa kaladi. Makin tua makin jadi. Hubbul mal wa thulil umur. Bân hubbu thulil umur. È kamma bâdâ orèng terro dhuliyâ mangkat. Du'aaghi ghi ghulâ dhâr dhuliyâ matè. Itu hanya ada beberapa. È Sidogiri mungkin bâdâ Ki Hasani. Mènabi nèng è Tabata bâdâ Ki Haji Abdul Qadir sè alèngghi bâdâ nèng è Bira Tèmor. Bân pangajiân mènta du'aaghi dhâr dhuli tadâ' omor. Dhâr dhuliyâ sèdhâ. Mon ghulâ bân panjhennengngan kan bhunten. Maghi la ghering ghi' mènta du'aaghi dhâr lanjhâng apa tobâdhân. Èngghi napa bhunten? Mala mon rèng binè' bâdâ fenomena laèn. Mon binè'an ka'dinto pas ngèdhing bâdâ orèng sobung omor, ka'dinto pas ngejjhit, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," maka bâdâna ka'dinto bânnè tako' ka matè, pas ngoca', "La bâdâ rèng matè polè." Yâ, malao ghi' ta' marè to'-pètto' la anyar polè. Bâdâ tadâ'? Sapakat, Pak. Dhâddhi nèka sapakat bân sapakèt. Dhâddhi mon ka bâbinè' pajhât panèka bab sè sapakat bân sapakèt. Artèna koca' sapakèt, mon bâbinè' la pagghun nga' nèka, mon. La ta' mèlè jhâ' sapa. Èngghi napa bhunten? Aro, oh, ya, rammè, ro. Berarti survei membuktikan. Bâdâ'â mon bâdâ orèng ka'dinto para rabu, andi' dhunnya pas ngoca', "Dhu, ya Allah, ampon cokop." Ta' bâbâ abdhina. Bâdâ. Waduh. Korang ècapo' panyakèt pao, mana lagi. Jhâ' sakènga bâdâ duwâ' jhurâng aèssè emmas, ka'dinto pagghun ghi', labtagha salisan, pagghun nyarè sè nomer tello'. Iyâ, jhâ' nyamana rèng anyar, para rabu. Abâ' dhika anyar, pagghun lebur ka sè anyar. Bhender. Andi' salon anyar, bhender rèng anyaran polè, terro ka salon sè anyar. Arè mon terrossaghi dâpa' marè. Andi' mobil anyar, bâdâ mobil anyaran polè, iyâ terro. Bhender. Iyâ andi' rowa anyar. Pas tatemmo bân sè anyaran polè, pagghun terro ka iyâ padâ dhu sapa sè ta' terro. Iyâ makè sè neggu' mik terro kèng tako'. Ya kan eber kita sama. Jadi bukan hanya rocker yang manusia, kiai juga manusia. Ya kan cuma bâdâ sè bângal, bâdâ sè ta' bângal, kan begitu. Pon, jadi, jhâ' pahamok dhâggi' lakèna. Nèka kèng ghulâ sè abhântangan nèka, enten mon lakèna sampèyan. Palèng sara'an bân ghulâ. Pon, kita lanjut lagi. Dhâddhi, ngaholè malem arè mangkèn ka'dinto para rabu, kita bukan Sok berjasa. Wong ko' adu'aaghi Kè Abdul Manan, jangan sok berjasa. Beliau ka'ènto ahli shalah, orèng bhâghus. Orèng bhâghus ka'dinto para rabu mènabi ècabisin ka astana, bânnè kèng adu'aaghiyâ. Napa? Abâ' tabarruk. Kèng terro ngamrèya Anapa ma' terro ngamrèya barokah? Sè jâ'èpon ulama, "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Ma' cè' rammèna, nyè. Hah? Apa ca'an? Ma' santa'an bân esson. Mon bâdâ jhâjhân dhâ'âr, nyè. La ta' budhâ-budhâ. Congngo' lakè'an, èsep. Aroko'. Pon, lanjut. Parlo ghâghâli para rabu, orèng wali panèka jâ'èpon. Wali Allah bânnè wali murid. Walina Allah. Walina Allah ka'dinto mènabi ghi' bâdâ nèng è bhumina Allah. Ghi' bâdâ sowarghâna. Nèka padâ bân peddhâng ghi' ta' èpakalowar dâri bârângkana. Padâ bân peddhâng ghi' ta' kalowar dâri bârângkana. Bilâ sèdhâ kalowar dâri bârângkana, berarti dâ' bârâmma? Jhân tajhem. Jadi, lerres, "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena orèng-orèng ahlus shalah panèka, orèng sè ghus-bhâghus panèka, terutama orèng wali-wali panèka, para rabu, è dâlem astana nèng alam barzakh, ka'dinto banyak barokah-barokah, banyak tasarruf-tasarruf, sesuatu yang bisa melakukan lebih bebas daripada orang hidup yang tidak dapat dihitung berapa jumlahnya. Mon ghulâ bân panjhennengngan mangkèn masih terikat ruang dan waktu. Dan ghulâ ghi' buru berangkat dâri Dhisa Palakpak, Kampong Pangaporan, ka'dinto ka ka'dinto para rabu memakan waktu setengah jam sampai 40 menit. Tapè mènabi Kè Haji Abdul Manan mangkèn sudah berada di sè jâ'èpon istilana ghuruna Ramat Kurban nèka, èngghi ka'dinto Abuya Said Muhammad. Ka'dinto bâdâ nèng ampon nèng sèttong alam nyamana hayatun barzakhiyah. Dhâddhi hidup di alam barzakh yang itu sudah tidak terikat ruang dan waktu. Bilâ tidak terikat ruang dan waktu, para rabu, dur-nyolodur makè ka dâlem HP. Torè. Ghulâ acarèta'a. Jhâ' rèng sobung omor nè ma' cè' taona ka jadwal pangajiân. Torè, ghulâ nyata panèka, èsyuting ghulâ siap mempertanggungjawabkan, orèngnga ghi' bâdâ mangkèn. Sampèyan mènabi ka Pamekasan, sebelum ka arah Blumbungan, bâdâ dhisa nyamana Terasa. Terasa. Bâdâ masjid tèmor jhâlân, ka'dissa pangasona mangkèn Kè Hafid. Kè Hafid ka'dinto andi' aba, abana ka'dinto sèdhâ sebelum dân ghulâ dâpa' ka Madhurâ. Dân ghulâ nèka dâpa' ka Madhurâ Soeharto lèngsèr. 98. Krisis moneter pertama masa ninja ro. Kèyaè sè èghâ-jâghâ ro. Ghâi kasempadhân bân orèng kèyaèna la ta' panyaman tèdung soro atana. Ta' iyâ. Mènta roko' ka kèyaè. Mon ta' èberri' roko', padhu magridu. Acora' bâdâ rèng lèbât. La posang kèyaèna ta' èberri', jhân kalowar kopi bân roko'. Dhu enjâ' èkalakal ongghu. Èngghi napa bhunten? Iyâ kok. Bâgiyân rèng-orèng mau maca, "Dâ' emma, anu, ka kèyaè kok, iko. Bâdâ roko' dhisik kok." Mon ta' èberri' roko', jârèya, wah, dhu magridu. Cora' bâdâ orèng maso' ghi' buru kèyaè. La kalowar roko'na kabbhi. Dhu, ya Allah, kèyaè nè dâng-bâdâng. Ampon. Ollè kèra-kèra korang langkong 4 bulân sè tapongkor, pasca covid, pasca pandemi la, new normal nè. Ka'dinto para rabu bâdâ orèng ghi' cè' lagghu entar ka compo'. Asareng kèyaè, asareng lora. Orang parèksa saman pasèra. Pangolok salam, iyâ lagghu, dân ghulâ marè morok. Sebbhu, ka'dinto pas adhâbu sapanèka. Terro ngonjhâng ajunan. Bilâ? Pas, insyaallah mènabi ta' kalèpa korang 2 minggu. Adhu, dhu, dhu. Anu sampèyan, mendadak ghâllu. Ta' bisa. Wo, bisa, Kèyaè. Ah. Arapa? Arè tanggu. Mangkèn ghâllu sè andi' jadwal nèka ghulâ. Sè maca jadwal nèka ghulâ, empèyan ma' pas nèng-maonèng. Wo, bisa, Kèyaè. Oladhi ghâllu, èkowa. Marè bi' ghulâ ètalèlè. Dhika bâdâ, ca'na ghulâ. Nèka ghulâ 2 minggu aghi', ghulâ konjhângan ka ghuru jhughân, kèng ba'da maghrib. Empèyan mon kasokan, kol 8 otabâ 8.30. Bo, cè', ghânèka sè mènta ghulâ. Ai, ma' dhâ'-dhâmma tamoy rè, ca'na ghulâ. Èngghi pon nèko, tatet bân ghulâ. Lastarè mon, ghi, èkowa. Èngghi, ghulâ carèta mangkèn, nèko. Dhâremma ca'na ghulâ. Dân ghulâ du malemma èrabuwi abâ'na Kè Hafid. Ah, maè ngoca' èrabuwi ca'na ghulâ. Amèmpè ghulâ. Èngghi. Bâh, sèdhâ. Abit ampon. Adhu, ma' ngètèk ko dhâremma rè ca'na ghulâ. Abâ'na Kè Hafid ka'dinto ngambâ' abdhina bâdâ è lowarra masjid, terasa ghâruwa ampon sè samangkèn. Terros, ka'dinto pahalèngghi, Kèyaè. Sambi neggu' tasbih, ngastanè tasbih. Pas bâdâ nèng seddhi'na abâ'na Kè Hafid ka'dinto orèng sobung omor jhughân. Dhâddhi ghun sè bâdâ omor empèyan èngghi. Wuh, sènga' èajhâk empèyan. Ko' bi' ghulâ. Jhâ' ghulâ dâng-bâdâng, dâng-bâdâng ghi' bi' ghulâ. Ka'dinto tasbih pas èkentat, Kèyaè. Èkentat, èkowa. Pas abdhina èpamaso' ka dâlem ghânèka. Dhâddhi pas èssè katello, Kèyaè. Mayu narongko', èkowa, pangabbher abdhina. Siya, ongguwan. Apa èngghi, Kèyaè, jhâ' rèng mèmpè, kowa. Ya kan, mon mèmpè bisa saja terjadi, kan. Jhâ' mangkèn la ngalakonè maksiat mon mèmpè kan ta' arapa, jhâ'. Dung-tèdung bân Syahrini, ya, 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 ghâllu ra ghâllu. Puh, ma, ma, ma. Ampon, ongghâ jâ' nèko. Ongghâ, Kèyaè, wah. La kènto pas nyower, èkowa. Abdhina ta' tao dâpa' ka kènto. Ma' pas padâ nèka, èkowa. Tanèna padâ, masjiddhâ padâ, èkowa. Nga' nèka, pon, èngghi. Pas kèyaè ka'dinto abâ'na Kè Hafid maso' ka kanto nèka. Pas ajunan kalowar, èkowa. Adâ' remma ca'na ghulâ. Dhâddhi ghulâ bhânta bân rèng matè, ghulâ. Mo èngghi, Kè, èkowa. Anu, Kè Musleh, ghulâ ngonjhânga nèka malem nèka. Bâdâ sè nèka'na, ca'na. Acara nèka, è compo' nèka, acara sholawat nariya'an nèka, wa. Sholawat nariya'an sè ègagas bân Kè Sufyan, nèka katowana Kè Ja'far. Dhâddhi, empèyan ngonjhânga bân ghulâ pakon, anu, ngèssè nèng è nèka, aberri' motivasi, wa. Bisa, Kè? Bâh, ajâwâb dâ' remma ghulâ. Bisa, wa. Ai. Dhâddhi ca'na ghulâ, berarti rèng matè rè dur-nyolodur ka jadwal, ca'na ghulâ. Berarti so'-maso' ka dâlem HP jârèya matè. Dhâddhi berarti orèng sobung omor ka'dinto sudah tidak terikat ruang dan waktu. Dur-nyolodur, nè. Ca'èpon Ibnu Sirin, mènabi amèmpè orèng sobung omor, napa sè èkadhâbu ka'dissa' pajhât hak karna ampon sè adhâbu bâdâ nèng alam hak. Bân erroh, bân erroh tapangghi, karna errohna rèng tèdung ka'dinto èangka', errohna rèng matè jhughân sapanèka pas tatemmo bân erroh padâ errohna. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi jâgâ tèdung pas maca du'a, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana." Iyâ, wa ilaihin nusyur. Kaloppaè kok, nah. Yâ, rèng du'a na'-kana' TK. Ahyana ba'da ma amatana. Sè ampon maodi' bhâdhân kaulâ sadhâjâ samarèna mamatè. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nè matè ongghun mon è dâlem tèdung. Buktèna jhâ' matè. Ghu bâdâ todus, yâ. Jhâ' bâgi bâdâ mattowana sarong tasèkap. Biyasa, rè. Anga-anga ajail, ada apa, dah. Coma errohna èbâbâli polè, kan sapanèka èngghi. Errohna bâli polè. Mon sè sobung omor, enten ta' èbâbâli. Nah, samangkèn ka'dinto dhân ghulâ bân ajunan ka'dinto Kè Abdul Manan ka'dinto, bo, onèng panèka. Onèng panèka. Madrasah jhân bo, onèng panèka. Tidak terikat ruang dan waktu. Lah, tugassa kita sè ghi' odi' ka'dinto bhung-nyambhung rohani ka almarhum. Bilâ bhung-nyambhung rohani ka almarhum, insyaallah cita-cita kita bersama Nalèkana ampon dhâddhi alumni dhâri Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin, akan menjadi pelita di zaman, pelita di masyarakat, tekka hajat, nèng. Jhâ' la nyetrum. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi mangkèn ka'dinto, Kè Haji Abdul Manan, jhâ' sakènga todhi', jhâ' sakènga peddhâng, kènto mangkèn peddhâng ampon kalowar dhâri bârângkana, parappa'na jhem-tajhemma. Dhâri ka'dinto, ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan terrosaghin acara kadhi ka'dinto, terrosaghin dhân kaulâ bân panjhennengngan terros manyambung-nyambung rohani kalabân bâdâna sadaka, tahlilan, dzikèran, bân pa-ponapa sè èkalako dhân kaulâ bân panjhennengngan malar moghâ daripada pa'asarang Allah. Amin. Ampon. Mangkèn bâdâ orèng atanya, "Bâdâ apa, Kèng?" Apa ngallè dhâri roma ghi' buru-buru nèka? Nèka ngajhi ka compo' nèka. Ghi' buru malem Sennènan. Iyâ la ngallè. Terro korbhina. Nèka dhâri Gendhing nèka. Ngajhi ka compo' kètab. Iyâ la ngallè korbhina ngallè. Ma' ètemmo bhâi. Allah, arèya. Wah, la pola jâ, wah, noro' kabbhi terro ka du-budun. Ètemmo makè la dâ' emma' arèya. Ta' nèng dâ', padahal ghulâ ta' ngabâlâ ghi, bro. Allah, bânnya' CCTV-na ternyata. Pon lanjut. Dan ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dâpa' napa bhunten persembahan kita kepada beliau-beliau ka'dinto. Dâpa'. Mangkèn acaca dâpa' ghâllu, dâpa'. Aponapa para rabu? Ta' nèng dhâri du'aan. Kadhi ponapa du'aan? Tarèma'aghi bân padâpa'aghi. Taqabbal wa aushil. Sajjhâ'èpon ulama para rabu mènabi, "Ya Allah, tarèma'aghi ponapa sè èbâca, tarèma'aghi ponapa sè èsadhâka'aghi, bân padâpa'aghi. Wallahu mushilun ilaihi, Allah sè madâpa'a." Mon kita sè madâpa', ta' dâpa'. Anapa? Ta' tao ka alamadhâ, ten. Padâpa' dâmma. Jhâ' ta' tao ka alamadhâ. Sè sèdhâ sampè' samangkèn dâ' SMS jhâ' dâ' remma. Jhâ' nèng ka emma. Bhender, ghi? Ghulâ sampon nèka mèrè. Paènga' ka carètana Ki Hasyim Muzadi, ghuru ghulâ. Ta' napa, ghi, ghulâ abahas, ghi. Dhâbuna Ki Hasyim Muzadi abahas masalah dâpa' ta' dâpa'. Pemuda Ansor bân pemuda Muhammadiyah tokar, èkowa. Tokar masalah dâpa' ta' dâpa'an ghânjhârân. Can pemuda Ansor, dâpa'. Arapa? Tadâ' sè èpabâli. Can pemuda Muhammadiyah, ma' ètemmo jhâ' dâpa'. Kemma tandhâ buktèna, èkowa. Arèya in-maènan. Dhika Ki Hasyim Muzadi waktu apidato, waktu acaramah, bâdâ nèng Gontor. Pertemuan alumni Pondok Pesantren Gontor. Dhâddhi samangkèn ka'dinto dâpa', karena mènta padâpa' ka Allah, bân Allah sè padâpa'a. Dâpa'. Pon, mangkèn ta' abhânta dâpa' ta' dâpa'. Mangkèn abhânta'a mangkèn tojjhuwân ka'dinto tercapai apa tidak. Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Padâ bân binè'an mon akabin bân lakè'an, jhâ' ghi' tanya'aghi. Orèng asonnat rè sakè' bân jhâ'. Ma' nyarè lako. Dinah ta' osa tanya'aghi nè, yang penting nikmati hasilnya. Kan dâ' iyâ rowa kan. Ya, arè logika arèya, logika arèya. Ya, ta' jhâ' rèng temma' ka Kèyaè Corobu, ya. Ghi mangan nèka nè, Pak, dâpa', wah. Ya, ta' kan biyasa. Mon pas ghulâ yo serius ghâllu budhum, ya. Pas ghulâ, pas pidato. Qala Allah Ta'ala fi kitabil azizil karim. Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Qala wa qala wa qala wa qala. Dibudin molè, bârâmma pidatona Kè Muslim. Pas ngoca', "Tao, akola malolo èko." Budhu ka ghulâ nèka. Pon. Pon, lanjut. Mangkèn sè penting tojjhuna, èngghi? Bâdâ orèng entara ka Sumenep lèbât Lenteng, bâdâ. Bâdâ orèng entara Sumenep ka'dinto bât lowar, bât Bluto, bâdâ. Sè penting tojjhuna sèttong, apa? Iyâ ka Sumenep, dâpa' la. Dâpa'a dâ' kamma. Sè pentèng tojjhuwânna sèttong. Samè sareng dhâbuna ghuru abdhina, kita ini pakai kendaraan apa saja, silahkan. Sè pentèng tojjhuwânna sèttong. Padâ bân abâ'na Nabbhi Yusuf adhâbu para rabu dâ' ka ta-pottrana, "Bâ jhâ' maso' dâri sèttong labâng, maso' dâri labâng sè cem-macem, sè pentèng tojjhuwânna sèttong. Nemmo Yusuf." Ah, dhâbuna kèyaè panèka. Lho, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sè ka'dinto, tojjhuwânna sè pentèng sèttong. Napa? Adu'aaghi almarhum Kè Haji Abdul Mannan. Èngghi napa bhunten? Tèngghi dârâjhât. Ah, kaulâ mangkèn mondhut sèttong hadis sahih ala syarti Muslim. "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'a'ahum." Ta' akompol sèttong kaom sè padâ Islamma. Yad'u ba'duhum, adu'a sabâgiyân. Wa yu'amminu ba'duhum, bân maca amin sabâgiyân. Dhâggi' kèyaè bâdâ adu'a, ajunan madhâbu amin. Illa istajaballahu du'a'ahum, maka pastè Allah bhâkal mamustajab du'ana. Dhâggi' kèyaè adhâbu, "Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu, wa a'li darajatahu fil jannah, waj'al dzurriyyatahu dzurriyyatan thayyibah, nafi'ah fid dini wad dunya wal akhirah." Ajunan adhâbu, "Amin." Selesai. Apa tojjhuwânna? Kèyaè sapora. Apa tojjhuwânna? Kèyaè patèngghi dârâjhât. Apa tojjhuwânna? Na' potona bân trè-santrèna dhâddhi na' poto bân trè-santrè sè molja. Ajunan adhâbu amin. Amin. Mustajab. Dinah ta' osa pèkkèr dâpa' ta' dâpa'. Sè pentèng tojjhuwânna tercapai. Ampon? Maso', mon? Ampon, la sanèka bhâi, pon. Sè pentèng la maso'. Ta' tao jhâ' dâ' remma ollèna ajhâmo, ta' ollèna ajhâmo mungkin ta' maso'. Pon. Kan kaulâ la ngoca'. Ndak usah bicara proses, yang penting menikmati hasil, kok. Ghi' yulang nama dulu. Ampon. Ngghi? Ampon. Pon, kaulâ manjhengnga. Tokang syuting lè bâdâ lakon apa dâ' bâjâr polana. Wah, iyâ nè, mata èpalako sakalè. Iyâ kan, al-ajru bi qadri ta'ab kan. Jâr-bâjârân apa can lessona. Apa kan èngghi. Sampèyan ghun ghânèka online, iyâ jhâ' ta' noro' abhântana. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pon, mari, pon. Nah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto samangkèn, bilâ ampon la yakin jhâ' dâpa', la yakin jhâ' èsapora, maka ka'dinto sè èkaparlo ponapana kita bersama, tampessana otabâ barokana. Ah. San ka'dinto ampon la bâdâ tampessan, la bâdâ ampon barokana, maka ka'dinto bhâkal alampet è dhâlem kaodi'ân rè-saarè. Kaodi'na tennang, dalam keluarga tennang. Bahkan bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, mènabi andi' permasalahan hidup dalam kehidupan berumah tangga maupun bermasyarakat, dhâng-kadhâng Kè Abdul Mannan ka'dinto rabu, para rabu. Dhâddhi kèyaè ka'dinto ternyata bânnè namong ngontrol molaè ghi' odi', sampè' sèdhâna ngontrol. Dhu kadhi ponapa Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi sè adhâbu, "Sapa bhâi sè atoro' tang thariqah rèya, sè ngamallaghi wadhifah-wadhifana, arèya bi' engko' tao sapa'an sè ghun entara bai'at, sapa'an sè ongghu-ongghu alakonè." Padahal sèdhâ lambâ'. Bâdâ setoran ngala'. Kan èngghi, kan? Yo, ta' osa ghân ghânèka para rabu. Mon pas sampè' ongghâ ka attas bârâmma, kadhi Ghustè Kanjeng Nabi. Sapa bhâi sè asholawat, èsettor, bânnè ghun asmana manono, tapè asmana abâna jhughân èsettor sèra sè maca sholawat. Dhâddhi noro' èsapora para rabu. Nah, mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng ajunan èsettor mangkèn panèka. Tandhâ abâ' ka'dinto èsto ka kèyaè, èsto ka pangasuh, èsto ka majelis keluarga, insyaallah Allah bhâkal malessa kaulâ bân panjhennengngan panèka. Yâ bâlessan è dhunnya, kong-langkong sè cè' èkabhutowan ghu'-lagghu' neng akhèrat. Oh, mon neng dhunnya, dhu, jhâ' dhunnya nè. Sakejjhâ', sabidhâk ka 70. Kan sè bâdâ masa aktif panèka makhloka Allah nè kan tello'. Jhâ' sakèng kartu ro bâdâ masa aktif, Pak. Mon laènna sè tello' rèya napa can empèyan? Sèra'an, manossa, jin, Malaèkat. Mangkana ayat kullu nafsin dha'iqatul maut bâdâ tello'. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un. Tello'. Dhâddhi sè bâdâ masa aktif ka'dinto tello'. Manossa, jin, malaèkat. Manossa, kita nèka 60 ka 70. Sakonè' sè talambâs dâri 70. Kèng mon bâdâ sè omor 70, sokkorè. Sampèyan du'aaghi dâri talambâs 70. Kèng 70 sè sehat. Mon ghun tang-matang tas katèdungan rowa, mayu mangkat bhâi. Apa berrâ' nè mopakon neng dâ' iyâ rowa molaè. Ku lèyèr-lèyèran, Bu. Ten, ten. Anapa? Pangèstona ana' ta' padâ bân pangèstona rèng seppo ka ana'. Heeh. Ana' pèla', mantona. Toko embu' rowa, bilâ sè alako bân. Hah? Kaulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan mènabi abhâkta pottrana sè nè'-kènè' pas akemmè, bâ' èbhântèngngaghi bhunten? Bhunten, kan? Kalowar palèng. Èkèlaè. Bhender, ghi? Pas è kantona bân sampèyan jhughân èbâccoè bânnè èkèlaè, jhâ' bânnè sampèyan sè akemmè. Maso' polè ka pangajiân. Bhender? Coba bâlik. Embu'en ngalolè sambi. Rèbâ. Pas akemmè. Ayo diyaghi. Ngalto', mon ta' ngalto', yâ. Bhender? Iyâ, kok. Hah? Rèng towa ka'dinto mon arèng-parèng ka na' poto, adâ' ta' mènta bâlessan, betul? Makabin ana' ngabi' 150 juta, ghu bâ' adâ' mènta bâlessan ka ana'na sè akabin, ten. Sè pentèng ana'na sè ghâdhuwâ la papaddhâng jhâ' tarèsna. Mon parlo, mon mandi ghulâ-ghulâ tas-kertassaghi. Mon ta' pas ngocapan, pona otangè. Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Coba mon ana' nyombhâng ka rèng towana polana maso' roma sakit, nyombhâng 1 juta, ghun ta' dhâddhi sakampong sè èkabâlâ. Bhender? Dhâddhi kaulâ mènta tolong, mènta tolong. 60, 70 adu'a, torè dhâr padâ sehat. Dhâddhi makè la omor 120 jâ' iyâ. Pentèng sehat, lancar. Bhender. Nèkana ta' ngalolè. Kèng mon ngalolè, dhu, musibah, nèng. Èdung-diding bân ana'. Ngakana polè, ngakana polè. Yâ, butèr ghi' cekka', butèr ghi' cekka', butèr ghi' cekka'. Butèr ghi' cekka', butèr ghi' cekka'. Yâ, pèrèng, rè, kita yâ, saè, rè, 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 rè. Mon terro ta' ngalolè, yâ, jhâ' pon. Pakon maos panèka, "La ilaha illallah qabla kulli syai'. La ilaha illallah ba'da kulli syai'. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'." Kènto pakon maos tello kalè. Nèng rotibba Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Ka'dinto jhâ'èpon èkabârâs dhâri sossa, wa mutti'a bi aqlihi hatta yamut. Otakka ghi' nèng ngangghuy sampè' matè, ko. Yâ, mon matè, adâ' la. Kan bârâs berarti. Dhâri sehat, sampèyan. Sè nomer duwâ', jin. Jhung-lanjhung rè omorra. Can sè tao ka jin, mon ghulâ rèng ta' tao. Ta' ca'-kanca ma' nyarè lako. Nèka omor can 200, 300, yâ, bânnya'. Sè nomer tello', malaèkat. Orèng jhung-lanjhung omorra. Pajhât la ta' sèdhâ. Mon sèdhâ, èkobhurraghi dimma, mayu? Hah? Dhâbuna Habib Hasyim Banyuwangi, malaèkat nèka sè kènè' jhâ'èpon malaèkat pencabut nyabâ nèka, jân. Polana kesset. Jhâ' èpakènè' la, Ka'. Ghing makè kènè', ca'èpon. Aèng tasè' ghâruwa, ca'èpon, sè bâdâ nèng è bhumè, èsèlèn ka sèrana malaèkat pencabut nyabâna, ghi' kabuwâ, yâ. Bâh, bânnè kènè' rè, can. Kan bâktona Isra Mi'raj, Nabi Muhammad jhughân pernah tapangghi bân malaèkat, tanangnga 1000, bân sabbhân tanang andi' ghârighi' 1000. Berarti ghârighi'na 1 juta. Èkobhurraghi dimma, mayu? Ta' nemmo, jhâ'. Èkobhurraghi dimma. Mangkana omor Malaikat Jibril kan lanjhâng. Kan pernah èparèksanè sareng Rasulullah, "Kam umruka ya Jibril?" "Ma adri kam umri ya Rasulullah. Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sanah marratan." Omor saponapa ajunan Malaikat Jibril? Ta' onèng abdhina jhâ' omor bârâmpa. Kèng abdhina pernah ngataoè bintang tèra' mancorong kalowara bân sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan, abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Bi' ghulâ èbitong nèng è kalkulator, kalkulator HP, 70.000 kalè 70.000, berarti Malaikat Jibril bâktona ka'dinto ampon omor 4 milyar 900. Hah? Adhu, jhâ' iyâ. Ma' ta' tao sè mèkkèr. Omor 4 milyar 900. Wah, soh. 4 milyar 900. Pasal adhâbu Rasulullah, "Atadri man dzalikan najm?" Sampèyan onèng pasèra bintang ka'dissa'? Bhunten, abdhina ta' onèng. "Ana dzalikan najm." Bintang sè kalowar bân sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan, ghânèka ghulâ, wah. Berarti ta' reseppowan Nabi Muhammad tèmbhâng Malaikat Jibril. Ghânèka sè èkoca' nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ghi' bhuru ghulâ bân sampèyan maos shalawat ka'dissa'. Dhâri rabu'na bân Kanjeng Nabi. Pon, kita lanjut. Dhâddhi ka'dinto para rabu, kita bersama arè mangkèn panèka, di samping ampon èoladhi sareng Kiai Haji Abdul Mannan, sareng Nyai jhughân, sè èolè, maka kaulâ bân ajunan arè samangkèn ka'dinto para rabu, karè rep-ngarep ka bingkèng dhâr ollè barokana, bilâ barokah è dhâlem kaodhi'ân rè sabbhân arè dhâr sajâna saè, walaupun saèna ta' padâ bân sowarghâ, bilâ abâ' nèka sè saèya, bilâ nyeddhing ka sowarghâ. Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah. Kabulâna Allah bhuru nyaman saterrossa bilâ sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Bilâ ghi' ta' nyeddhing ka sowarghâ, ta' kèra tatemmo bân nyaman. Adâ', sawang-sinawang bâdâ è colo'na orèng, bâdâ è matana orèng, aro nyaman, aro nyaman, aro nyaman. Jhâ' sakèng ètanya'aghi, ka sè èkoca' nyaman, ta' nyaman. Bhender. Wuh, warèng andi' toko rajâ aè. Adhu, ghâjâ' nyaman. Tanya'aghi ka sè andi' toko, sossa mon bâdâ sala sè dâteng. Setoran rowa. Buh, nyaman ta' iyâ dhâddhi pangasuh pesantren. Wuh, ghâjâ' santrè. Santrè ka'dinto para rabu ta' padâ bân lambâ' bân mangkèn. Mon santrè lambâ' sè bânnya' akal lalakè'an, mangkèn maghi binè'an padâ. Mon èamèttaghi polana ta' èbâghi molè, samaput, Pa'. Sih. Kejang, kejang, dhi. Iyâ. Sè ghu ta' tao ka akal, la. Kejang. Iyâ. Èdâng-bâdâng maghi kèyaèn. Èduwâi, sampè' kèyaè panèka ngonjhâng ahli ruqyah. "Law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Èkowa. Ta' bârâs, jâ. Dhân ngejjhit, Bang. Acora'aghi ngètor kopro kèyaèn, jâ. Kèyaèn sè aruqyah, wah, adhâbu, adhâbu, Bang. Njâ' jin ri jemmer, iyâ. Oh, iyâ, iyâ. Di budina la ta' tèghâ kèyaèn. La, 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 kami molè, la. Molè. Dâpa' molè ka roma, alhamdulillah, jina. Jina, Pak. A-TikTok, Pak. Ya. A-TikTok jina. Ya Allah. A-TikTok, Pak. Ubur, ubur, ubur. Cari mama muda. Allah. Embu'en lètèr sakalè. Ya Allah, ngangghuy jilbab syar'i. Siya, bâdâ mobil è budina, pas nyawa mondur laonan. Pas ngangghuy cover musik, aku mundur alon-alon. Ya. Empa bhentengngaghi ta' katomanè. Aduh, ya Allah. Sèngko' ta' berrâ' ngarana andi' pesantren. Anjân satèya anu angèl, angèl. Angèl, angèl. Angèl kok. Aduh, angèl, angèl. Semongko. Ngonḍâ' posang makè sè nyuting. Yâ, ghuna roko' modon. Sèngko' ta' èparèpot, kala. Para rabu, para rabu. Mangkana, mangkana, wuh, berrâ', sawang sinawa. Mala mon èkèr-pèkkèr sè cè' nyamanna, sè rèng mèskèn sè cè' narèmana rowa. Nyaman. Aroko' ta' ètemmo mèrek jâ', sèya. Èbâbungkol, puk. Roko' napa, Nom? Dhu, ma' caca mèrek, Cong. Pentèng ngebbul. Apa? Jhâ' padâ ngokos. Si. Adâ' ta' ètemmo, jhâ'. Didinana ngebbul. Ma' wah bâdâ corona. Posang makè corona. Èpaso'è neng paru-paruna kokos kabbhi molè, wah. Yâ. Si. La ilaha illallah. Bo, ma' ngebbul. Napa iki? Èsson iki. Iki. Apa? Buh, ma' bisa pas ngelele, iyâ kan? Kok padahal kaulâ ta' maca Ayat Kursi. Maca polè katonon. Arè. Ayo, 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 ngapa sih katon? Tantan apa? Insiden kecil-kecilan. Bâdâ orèng pas ngoca', "Buh, penceramah nyaman. Kojhâ' ta' ambu sakalè acara." Iyâ. Marè ghântè. Sampèyan onèng. Penceramah nèka la ta' sampè', andi' bhâdhânna dhibi' rè la ta' andi' hak katon. Ghering la ta' ollè, mara. Ghering mendadak, ghuru. Ètelpon. "Kaulâ ta' langkong, ta' bisa, kèng cè' sakè', kaulâ ta' bhender." Apa? Onjhângan bânnya' nèka, kè. Jhâ' dus-nodus sampèyan. Arèya ghering, ta' ollè jâ kok. Mara, tao, ya. Ta' ollè ghering, ten. Apa sènga'? Engko' ghuru bâdâ Kè Kholil rèng Pader kan. Ta' ollè sakè' jâ. Ma' paè kowa. Mbok, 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 mbok. Jhâ' napa pola, Kè? La jhâ' mangkèn nyarè ka ka'emma nèka. Arèya, dhâddhi kok ta' ollè ghering jâ. Oh, corona, wa. Anèka ka ghulâ dhibi' nèka. Laèn ka keluarga, ta' mèlo yâ, Lè. Angèl, angèl. Boh, ta' bisa, yâ. Dhâddhi ghulâ nèka makè lan bânnya' masalah, la mek-cermek nèng otek, maghâna laleddhu' andi' masalah. Dhâddhi mon la kadhung ongghâ ka panggung, Yâ, nga' nèka nèka, pon, kodhu nga' nèka, pon. Mon pas sampè' ta' padâ, pas ngoca', "Mè' ta' padâ, yâ?" Jhâ' biyasana ta' dâ' iyâ. Ah, jârèya. Kan jhâ' biyasa komentator la kardâ iyâ. Acora' pènterran bân sabidato, ro. Mara ongghâ, mon ta' parcajâ. Mategghu' mèka. Mon ta' sango, mon ta' to nyelatto, yâ. Iyâ. Wah, wah, sè ghâmpang. Èngghi, Ka'? Beberapa orang. Dhâddhi berarti mon èkèr-pèkkèr, semua profesi ada, ada sè nyaman, dâ. Sè saè dâ' remma, sèttong, torè tegghu'. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Mon ta' maso' èkabâlâ, tè. Bhender, ghi? Ènga' nèka, mon. Dhâddhi, panjhennengngan sè bâdâ nèng è war-lowar panèka sè ampon dhâddhi alumni dhâri Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin. Ka'dinto dhâri sadhâjâna profesi, makè la tanya ka sakanca'an sampèyan. Adâ'-adâ' sè nyaman. La sokkor sè bâdâ. Ghing mon terro marobuk kabâdâ'ân, sè marobuk. Iyâ, jâ' mano, jâ' pas kakassa pèkkèr sampèyan. Yâ, wah, dhu' samalolo. Mon dhu' remma rè ko' ngoca' apa rè, yâ? Abhânta sala, ta' abhânta sala. Yâ, dhu' remma. Anu bhâi bâri' bhâsa Indonesia, ollè bâk sopan. Berkembang. Sè berkembang rè kan kembang. Merobuk rè kan. Paghuna bâli polè ta' bisa, jâ. Mon terro berkembang, bârâmma para rabu? Pabâli, kita harus punya tanda terima kasih. Ka sèra? Ollè kamma sampèyan èlmo lambâ'? Kan dâ' iyâ. Boh, nèng Hidayatut Thalibin. Pabâli ka Hidayatut Thalibin, kè. Coba ghi' kabbhi tako' kasta. Ngangghuy dalil sè dâri Allah langsung. Mimma, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sabâgiyân jhâ' bâgi kabbhi. Boh, mon Sayyidina Abu Bakar ghuru ma' kabbhi, kè. Nabi Muhammad ma' kabbhi. Laèn, kè, imanna. Ampos rowa. Mon è bâbâna, wala, kè. Ta' ngèdhâ tèdung, jhâ'. Andi' emmas, bâgi kabbhi, wa, 100 gram. Nèka, ka'dinto, Kèyaè? Ka'dinto, pelestarikan ma' cora' kita apa tè sepa, ka'dinto. Pelestari. Ka'dinto 100 gram, Kèyaè, sa-on ka'dinto. Pon, pon, pon. Iyâ, bârâmpan maghi. Nèng roma, Kè. Pangoca', patè orang ajar Muslim rowa. Ghârâ-ghârâ rowa ko' wah maè bâgi kabbhi ka Kèyaè. Huh, kurang ajar, ma' ngonjhâng kèyaè kadhâ' rowa. Adâ' ko' pas ta' bisa dâ' iyâ, dâ' iyâ. Yâ. Bhender apa bhunten? Bhender. Ma' ta' bhender jhâ' la ollè sajhâm, congngo' jhâm, ah. Kèra kan ollè nèng 10 mennit, bârâmma. Yâ. Yâ. Dhu apa? Rosak ngejjhâm, ah. Oh, kol 10? Waduh, setengah jam. Ai, mon ghuna nganga. Sabhânta yâ sakèlan yâ. Yâ, palèng korang 10 mennit sajhâm. Mantor, mantor. Lagi entar pas sadar. On, ngghi. Yâ kan biyasa usaha patakerjhât, kan maghi Allah bhâi patakerjhât. "Apa yang ada di tanganmu itu, Musa?" Ini patakerjhât ini. Paènga' ka jhâm, ma' lèmbiyân aromasa jhâ' engko' lesso dâ' iyâ. Bhunten, bhunten, ghulâ ta' ambuwâ. Nèser ka kèyaè, kan cocok modâ mon pas ambu jhângkènè. Dhâddhi, Bapak. Wah, pidato pan-apa nongko. Kan jhât sè nèka nèng, mon pidato è pesantren, jhâ' yu serius. Karena la kennengnga pangajiân, la kennengnga èlmo, ngghi, serius pelengngen. Yâ pon Kè Afifuddin Muhajir, Sokaraja, dân ghulâ ngèssè Sokaraja du malemma. Kè Afif adhâbu, "Kaulâ mon rèng apidato, yu serius ghâllu, pelengngen ghulâ." Dhâddhi aghâjâ' ngaghellâ', cocok ka ghulâ, wah. Dhâddhi berarti è kèyaè mènta ghâjâ'. Apa è kèyaè ghuru coba dâddhi è bâdhuna ghuru, ghuru, è masjid ghuru. Apa? Kennengnga èlmo ghuru. Mon pas ghulâ yus serius, kala ghulâ. Yâ. Apa rèya kok mon pas ngocol serius, kala ghulâ. Mon ngocol ghâjâ' kan ta' tao makè ghâjâ' dissa jâ. Apa, sè ghuwâ ghâmpang aghâjâ' dâ' iyâ. Jhâ' butuh seni tertentu rèya. Pon, iyâ mennang è ghâjâ', iyâ bhâi. Bânnè mennang è alèm. Mon alèm bisa, mon ghâjâ' dinna'. Dhâddhi mon ngonjhâng sè alèm, dâ, mon sè aghâjâ', wah, adâ' na. Kan, dâ' iyâ bhâi ta' padâ rèpot. Kan bâdâ kennengnga Nabi TV sembang, kan. Ghulâ mator, ghulâ. È Sokaraja ghulâ mator. Mon ghellâ' ngajhi, ghulâ. Kan Gus Baha ngèssè kadâ'. Gus Baha Nur Salim. Mon ghellâ' ngajhi. Mon mangkèn, dâ'-kandâ'ân. Ghulâ. Dhâddhi jhât ghulâ jhât soro aghâjâ' bân nyèssa' lakar, bân pottrana Kè As'ad. Sènga', mon ta' locok, èpatoronè. Iyâ. Ah, iyâ, jhân ghulâ jhâ' engko' ètentang locom, yâ. Jhâ' jhât bâk ta' patè ghenna, rowa. Pon. Arè, adâ' la ta' enga' kotang sakalè. Adâ' la, ya Allah. Adâ' la. Adâ'. Apa? Dhâbuna Habib Hasyim nèng Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud. Carèta ka kaulâ, carèta. Lambâ' Habib Qadir kènto bi' Nabi apidato bâk kerras èko. Padâ bân Habib Hasyim, "Ustaz," kan padâ ngoca' Ustaz, "Ustaz, kalau ceramah jangan keras-keras, dâ' iyâ, kowa. Arowa sè dâteng rowa la masalah malolo. Jhâ' gir-gigir malolo, jhâ', kowa." Apa ma' èngghi ongghu, kowa. Kan Habib Qadir mangkèn mana ceramah santai, ghi' aberri' hadiah sorban. Mon ghulâ enjâ' ma' nyarè lako. Para rabu. Oh, iyâ tekor kana. Pon, lanjut, ghi. Pon. Sè penting ghâjâ'ân ta' nyar-ngalanyar sesuai bân essèna, kan begitu, kan. Wuh, mon dâpa' ka dâlem kan ta' lebur, ghi. Yâ, mon ghun pet-nyerempet, kan. Para rabu. Lemmar. Arè bâdâ marè kok sè nerrossaghi, yâ. Èdingngaghi. Orèng odi' bân orèng sè ampon sobung omor ndak bisa dipisahkan sampai kapan pun. Hubungan rohani tetap berjalan. Ghulâ carèta'aghi. Ghulâ mangghi sèttong riwayat. Sayyidatina Aisyah pernah bercerita, "Engko' nalèkana Rasulullah rèya sèdhâ, èsabâ' è dhisa," yâ, sè mangkèn, ghâruwa. Ajunan terdhâpa' sadhâjâ. Kèng mangkèn ghi' umrowan totop, ghi'. Hajân totop, ghi'. Kèng dhuli mokka'. Dhâr andi' ongkos, makè mokka' mon ta' andi' ongkos. Ka'dinto. Dhâbuna beliau, "Engko' nalèkana Rasulullah sèdhâ, engko' maso' ka kamar, kan kamar kan la karè, ghi." Èngghi kamar ghâruwa la karè. Kan mon Nabbhi nèka sèdhâ, nèka tempat pasèdhâna, nèka kamar. Makè Nabbhi, apa sè, Nabbhi Ismail. Hijir ghâruwa kan kamar, Hijir Ismail. Sèdhâ èyasta'aghi ka'dissa'. Pon, jâèpon, jâèpon. Ka'dinto para rabu soro ngastètè, karna ka'dissa' bânnya' astana para ambiya. Pon, ghulâ ta' carèta'aghi nèka carèta sè Nabbhi Muhammad. Ghulâ nèka nalèkana Rasulullah sèdhâ èyasta'aghi bâdâ è kamar ghâruwa. Ghulâ maso' ka kamar nè biyasa mokka' kalambhi biyasa, dhâbuna Sayyidatina Aisyah. Jhâ' ghulâ ta' todus, ten. Polana ghânèka lakè ghulâ. Ah, iyâ. Marè sanèka abâ' ghulâ sèdhâ. Pas bâdâ è seddi'na Rasulullah. Ghulâ maso' ka kamar, biyasa ghulâ. Jhâ' ghânèka abâ' ghulâ. Èwa. Kèng nalèkana Sayyidina Umar pas mènta asta'aghi kèya nèng ghânèka, ghulâ sabbu' nèka èpakowat bân ghulâ, tako' tabukka' aurat ghulâ, karna Umar bânnè mahromma kaulâ. Jadi dengan cerita seperti itu berarti antara orang yang hidup dan yang meninggal dunia itu ndak putus, berarti. Jelas? Bahkan, nèng dâlem kètab Fathul Bari, arè serius arè la. Jhâ' andi' ghâllu, serius ghâllu. È kètab Fathul Bari, aponapa Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto para rabu nalèkana mèyosa asholat Id ka'dissa', antara pamèyosa bân paghubhâr ma' ngala' jhâlân laèn? Anapa ma' ngala' jhâlân laèn? Dhâèpon Fathul Bari, Ibnu Hajar Al-Asqalani adhâbu, "Liyazura aqaribahul ahya wal amwat." Saya ulang, "Liyazura aqaribahul ahya wal amwat." Sopajâ Kanjeng Nabbhi bisa acabis, kalimat ngangghuy ziarah, bisa acabis kalabâlâna sè ghi' odi' bân sè sobung omor. Berarti antara ghi' odi' bân sè sobung omor padâ hakèkaddhâ. Dhâddhi mènabi dâlem ka'dinto adalah rumah masa kini, kobhurân berarti rumah masa depan. Mobil sè ètompa' kaulâ bân panjhennengngan ghâruwa kendaraan masa kini, kendaraan masa depan, katèl ghâruwa. Jelas? Ghun bhidhâna ghun sèttong. Apa itu? Mon roma masa kini bâdâ rebbhâna, dhâbu, karna ta' lebur. Kèng mon rumah masa depan bâdâ rebbhâna, torot pasampè' kerrèng. Karna ghânèka rajâ manfaatta kaangghuy meringankan sèksa sè bâdâ orèng sè bâdâ nèng dâlem kobhur, karna èkiyassaghi bân ulama, pelepah kurma sè èsabâ' è attas kobhur, bâdâ duwâ' orèng sè èsèksa sareng malaèkat, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, sè sèttong rèya sè èsèksa, fakana yamsyi 'alan namimah, du-ngaduwân orèng. Sè sèttongnga rèya, wa ammal akhar, fakana la yastanzihu minal baul, arèya ta' ngastètè dâri tès-lettèsna akemmè. Sè jhâ' pon dân ghulâ istilana akemmè maèn saltè'an. Ah. Ter, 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 ter. Iyâ, lakè'an. Mon binè'an apaan sè saltè'è, nyè? Habis saja. Apaan sè saltè'an? Saltè' malè nyok-nyok. Mangkana mènabi lakè'an akemmè, al-istibra' minal baul, ka'dinto carana kadhi ponapa? Maaf, Nyè, ghulâ abhânta bân lakè'an. Pèrèt tello kalè sampè' aderrem. Lah, iyâ, Nyè. Neng, neng, neng. Noro' aghellâ'. Ndek. Sanèka. Anapa? Karena tes-lettesna kemmè ka'dinto sè palèng umum bisa berrâ' ka sèksa kobhur. Ah. Pon. Jelas, pon? Dhâddhi, para rabu, ghulâ bân panjhennengngan sareng Ki Abdul Manan ta' bisa pèsa. Sareng Nyai ta' bisa pèsa. Sè èyaholè mangkèn, ta' bisa. Kenapa, para rabu? Hubungan rohani tetap. Dhâddhi, mon bâdâ orèng adâ' la matè la. Apa jârèya? Ta' bisa. Buktèna para rabu, ghulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng segghut èrabui. Bhender? Mon andi' masalah segghut èrabui kadhâng. Bân rakana sè ampon sobung omor, rajina sè ampon sobung omor. Sakadhâng segghut èrabui. Èngghi napa bhunten? Tetep ngontrol kita. Kèng ghun kennengnganna berbeda. Kaulâ bân panjhennengngan bilâ? Iyâ, lagghu, wa inna insyaallah bikum lahiqun, nyosol kèng bâdâ mangkèn, dhâr ghi' lanjhâng omor. Kan iyâ, ngghi. Iyâ, lagghu neng sowarghâ dhâr apolong, amin. Ah, Ki Abdul Manan bâdâ è sowarghâ, bâ'-abâ'ân dhâr nyoro' ka sowarghâ. Èngghi, na? Mon Ki Abdul Manan bânnè kèng karna amalla dhibi' sè ka sowarghâ, kèng karna ghuruna, dhâr noro' ka ghuruna Ki Abdul Manan. Ah, ghuruna Ki Abdul Manan bânnè kèng karna amalla dhibi', kèng karna ghuruna, dhâr noro' ka ghuruna. Terros begitu. Nah, nèka parlona sanad keilmuan. Nah, mangkana mon orèng nèka ta' andi' sanad keilmuan, jhâ' wa-matowa mon ghun ter-pènter bâriyâ. Èngghi napa bhunten? Sèttong orèng ta' andi' sanad keilmuan mon abhânta bân soromban dâ' sè ngontor. Laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Jhâ' sakènga ta' andi' sanad keilmuan abhânta ngala' karebbhâ dhibi'. Kan poster, pos pekaceppos, ta' ètemmo karona. Sè nomer dua, orèng mon ta' andi' sanad keilmuan tidak bisa dipertanggungjawabkan. Sapa sè ngontrol? Ah. Sè nomer tello', ghu' tako' tapalang, ghi' tako' ta' maso'. Sapa sè ngajhâk? Bu, ghulâ kè, wah, ghulâ nèng kamponna. Jhâ' ngoca'an ghulâ-ghulâ. Sè andi' sowarghâ rè Allah, jhâ' nèng-nanèng dhibi'. Bhender? Ah, sè jelas kadhi ka'dinto, Kèyaè. Kadhi ponapa, Kèyaè? Lho, mon andi' ghuru jelas, Kèyaè. Pesantren jelas. Ki Abdul Manan sanadda jelas, ghuruna jelas, bângaseppona jelas, pagghuna sampung ittisal bân Rasulullah. Kadhâ' bâ'-abâ'ân. Maghi ghulâ, ngambong, ajâ' la kadhung èpapidato. Patè' èajhâghâ. Ta' kèng sara ghâllu, yâ. Apa? La bâlâ kè kènto para rabu, to-poton Ki Abdul Manan. Apa? Kèngaè Muslim marè èro-soro. Apa? Noro'. Padâ bân toro' abâ'. Sampèyan ghulâ ghu' salamet, jhâ' pas dur nyolodur sampè' tolè, ghulâ tako' cècèr, kè. Dhâddhi sampèyan pas ngoca', "Wah, sampèyan, Bu, ma' pojhur temmo ghulâ sampèyan, kè. Jhâ' no ta' maso' sampèyan, torè noro'." Sarè ghulâ noro'. Iyâ, pola mè' ghulâ salamet, pola. Sampèyan ta' salamet, iyâ, jhâ' bi' ghulâ. Iyâ, tapè nèka mon padâ salamet. Mon padâ ta' salamet, iyâ, jhâ'-jhâghâ. Kèng mon can potongan, salamet kabbhi. Nah, insyaallah. Pangoca', "Dhu napa Kè Muslim mon ghun abhândhâ katoronan mon lakon ta' ètemmo dâ' remman?" Bâ, jhâ' pas terapas, tè. Jhâ' pas terapas. Ibnu Abbas adhâbu, tè. Ibnu Abbas nèka penjelasanna. Ayo, mulai ngajhi. Rè ta' pas terapas dhâddhi orèng, rè. Oh, Allah katoronan. Wuh, abhândhâ katoronan, dhu apa? Jhâ' padâ ta' ètemmo. Elu neng-neng. Dhâbuna Ibnu Abbas, "Anapa ana' yatim duwâ' nèng è kottha sè èarghâi bân Nabbhi Khidir abângon tembok? Aro arapa ma' èarghâi? Eppa'en polana rèng bhâghus, wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma shaliha." Dhinèng tembok ka'dinto Nabbhi Mosa bi' kaulâ èbângon samata-mata kèng èpakon ngormat duwâ' ana' yatim sè bâdâ è kottha ka'dinto, nyamana Sorim bân Asrom. È bâbâ nèka bâdâ artana malèyang ghu'-lagghu' nalèkana dibâsa. Anapa ma' pakon hormat? Wa kana abuhuma shaliha, eppa'en rèng bhâghus. Lha nèka ca'èpon ulama, Ibnu Abbas, nèng tafsir Ibnu Katsir, congo. Ibnu Abbas adhâbu, "Arapa rèya ma' èkoca' bhâghus? Arèya sè èkoca' bhâghus, eppa'en mon ana'na ghi' ta' èkoca' bhâghus, berarti keturunan nèka sangat dihargai." Allahumma shalli ala Muhammad. toronanna èarghâi Kè Musleh dâ' remma. Mon pas èterrossaghi bân to-potona, lalampan èterrossaghi, èlmo èterrossaghi, yâ jhân ghâghâ, Kè. Jelas? Dhâddhi, mon ghulâ mamaknaè bahwa to-potona kèyaè nèka padâ bân lampu nèka, padâ elektromagnetik, padâ kanto pon la ghenna' spare part-a, ghun karè nyarèyaghi setrum, Kè. Nyarèyaghi setrum odi', Pak. Si. Cè' è dâlem la lengkap, pon. Marè tapaè bân rèng seppona, la. Marè tapaè bân bângaseppo kata sampon. La karè kan nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Wuh, dâ' remma kadhâ' bâ' sè anan panto, pandin, panan, bâ' neng-neng ghâllu. Bâdâ ghi' arebbhâ. Napa? Mayu aghâbây dhibi' atapa. Atapa lèbât napa bâ'-abâ'ân ka'dinto Kè Musleh? Jhâ' rèng bânnè na' potona kèyaè. Sèttong tapaè. Napa? Pèlè satu di antara tiga. Sèttong, pasaè na' potona. Ta' bisa, Kè? Nomer dua, napa? Tangè'è na' potona. Ta' bisa, Kè? Sedekaè na' potona. Ta' bisa, Kè? Mayu molè. Embu la, napa kèya? Ko' dâlâ ojhâng. Sedekaè na' potona. Sedekaè na' potona. Dhâddhi rèng molja. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama. Palambâ' ka ulama. Mon la ngormat ka ulama, palambâ' ka ulama, paghi' tapalang ana'na ta' alim. Ghun lagghu' kompoy, pagghun alim. Ha. La cengngeng la. Wah, ngoca', ma' berrâ' kabbhi ghânèka. Iyâ, jhâ' rèng terro hasèl sè berrâ', Kè. Terro hasèl sè rajâ. Pangako apa parjuwang nènè' kènè'. Ta' bisa. Abâli polè, Kè, bro, angèl. Enga' abâ'na Imam Ghazali, para rabu. Ka'dinto mon bâdâ pangajiân, kalakowan sè ghellâ' nèka pon èropel bâri' pon. Anapa? Polana dhâggi' bâdâ pangajiân. Bilâ la rabu ka pangajiân, pasèra sè morok è adâ', jhâ' habaib, jhâ' kèyaè, pas èangka' tanangnga abâ'na Imam Ghazali, ana' abdhina paalemaghi padâ bân orèng sè morokan. Bân bâdâ kèyaè, bân bâdâ habaib sapanèka. Oh, nè' tapa kèya jârèya, Kè? Nyaman tapa? Pokok bâdâ nilai kabhâghusân. Bâ'-abâ'ân kodhu bâdâ nilai kabhâghusân. Mellè alampet ka na' poto. Abâ' la ampon berusaha semaksimal mungkin la atapa. Na'-kana' poto nèka pagghun ta' toro'. Yâ kèng la nasib ka' bâdâ ma. Apa jhâ' rèng padâ makè Nabbhi Yakub pottrana ta' bhâghus kabbhi, jhâ'. Bhender napa bhunten? Apa èngghi? Dâri panèka, iyâ la torè. Usaha ghâllu. Mon manossa kan pagghun ta' kèra lopot dâri ujian, bhender? Abâ' nyaman. Binè ngara nyaman. Ghâllu la yâ, binè ngara nyaman. Dhinèng èkaranyam binèna haram engko' èkaranyama rèng sajâgât rèya. Mon nèka ghulâ pas ta' cocok kabbhi, molè ka roma, pas ghi' ghulâ parappa'na mèsem, nyaman ghulâ tèdhur. Kèng nèka makè pas bhâghus kabbhi sè è roma parappa'na ngo'-morongo', haram pellengngen ghulâ. Hah? Kan dhâbuna Imam Ghazali kan pas bâdâ dhâbu, mon bâdâ rèng lakè' sabbhâr terhadap sengngèdhâ dhâbuna sè binè, wali. Dhâddhi empèyan mon terro wali, yâ. Arè la soro ngaranyam. Wali, wali. Wali, adhu, kèng jhâ' èngghi dinah makè ta' wali. Adhu, bânnè la. Pengumuman. Abu èpatapor. Pengumuman. Halo. Sayyidina Umar nèka, Pak, mon mèyos dâ' Ajin buru-buru dhâssa, Pak. Arè, ma' tao. Mon bâdâ roma nya' ajinna, sareng èkèyaè, èserrat Umarul Faruq. Asmana Sayyidina Umar sè èsabâ'. Buru jin. Kèng sèttong bâkto dalam satu cerita, bhender napa bhunten, saporana ghulâ padâ ta' aghâjâppo. Bâ ta' iyâ, yâ. Sè ta' mamastèro ko' tako' kèya. Sayyidina Umar nèka bâdâ orèng acurhat ka Sayyidina Umar masalah binèna. Tapè ternyata Sayyidina Umar parappa'na curhatna ta' bângal maso' ka dâlemma. Gara-gara napa? Marè atokar bân rajina. Arè. Padahal jin buru mon bâdâ Sayyidina Umar. Tapè atokar bân nyaè, sè maso' atako'. Kan berarti rèng binè' sara'an bân. Bâ, èntè' ghâllu. Sapa sè ajâwâb, mara? Wè, sanggu ghulâ sè ajâwâb. Yâ, enjâ' jâ' paghighir ka engko'. Ghighir ka sè ajâwâb bhâi. Kèng bi' ghulâ èberri' latar belakang masalah dâ' iyâ. Kesimpulan sampèyan. Ternyata memang iya. Jadi memang klop, kesimpulan ro klop. Jhâ' sakèng skripsi, tarèma rèya. Mangkana buwât ta' buwât orèng panèka, bânnè dâri rèng lakè', dâri rèng binè', yu. "Innama syu'mu fi tsalatsa," rawahul Bukhari panèka. Palang ta' palang, sial ta' sial panèka kaodi'na orèng bâdâ neng nomer, bâdâ tello'. Tong, kendaraan, jhârân, faras, waddar, roma, tello', wal mar'ah, rèng binè'. Kendaraan, roma, rèng binè'. Ngastètè, mèlè rèng tello' bân. Bisa buwât ta' buwât. Ha. Acarèta ghulâ. Ikuti cerita berikut ini. Neng rèng, lesso, nyè. Wè, lèngaghi. Lambâ' panèka Nabi Ibrahim para rabu nalèkana nyabâ' Nabina Ismail alaihissalatu wassalam sareng Bunda Hajar neng è Mekkah. Ka'dinto ghi' tadâ' bu-tombuwân, adâ' aèng, adâ' napa, ghairi dzi zar'in ongghu, adâ' orèng, adâ'. Punya iklan. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Nèka, nèka ra, nèka ra. Pon, marè pon. Sip. Nèka. Abit-abit ta' èlèngghi'i ka Mekkah, beliau bâdâ Syam, Ibrahim nèka bâdâ neng Syam. Abit-abit ta' èlèngghi'i, temmo la bânnya', romana orèng la bânnya'. Ca'èpon neng dâlem sejarah, ka'dinto adalah suku Bani Jurhum. Neng Mekkah panèka, bânnya'. Ngolok salam, rè-nyarè romana Ismail. Kamma romana Ismail? Kassa'. Oh, malah di roma Ismail. Manyanya orèng lè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sè kalowar ternyata bânnè Nabi Ismail. Ternyata rèng binè'. "Ai, ma' rèng binè' rè, apana Ismail, yâ?" Tanya'aghi. "Sèra sampèyan?" "Abdhina binèna Ismail." Akertek Nabi Ibrahim. "Tang mantor, yâ." Dinè tanya'aghi ta' haram, yâ, yâ. "Kaifa halukuma?" Dâremma kabâdâ'ânna sampèyan? "Nahnu fi dhaiqin wa haraj." Abdhina ka'dinto mellas, alakè Ismail. Ta' andi' napa sakalè. Tokot wujud Nabi Ibrahim. Koko ma' dâ' iyâ rèya. Dhi-budhina bân Nabi Ibrahim pas adhâbu, "Idza ja'aki zaujuki fa aqri'i alaihi salam liyughayyir atabata babi." Kabâlâ ghi lakèna mon dâteng ghi, kèrèm salam dâri ghulâ. Ghulâ Ibrahim dâri Syam. Kabâlâ ghi, polè sanèka pon, kabâlâ ka Ismail. Kabâlâ, ponapa ka'dinto? Dhâk-ondhâk ka romana terro dhuli obâi. Ghubâr, Pak. Ghubâr. Abit, abit, abit. Lèbât abit dhân ghubâr, Nabi Ismail rabu. Bâdâ tamoy ghi, Lè'? Èngghi, kok. Sèra nyamana? Ibrahim, ngejjhit. Dâri kamma, jâ? Dâri Syam. Adhu. Bu, bu, bu. Kamma pon, Lè'? Ghubâr, kok. Adhu. Abâ napa? Abâ mattowana sampèyan ghâruwa. Èngghi abâ'na ghulâ kasè. Dhu, palèng nèka sampèyan nèka ètes bân abâ, kok. Napa, jâ? Èngghi atanya ghulâ, kok. Atanya dâ' remma? Dâ' remma kabâdâ'ânna ghulâ bân sampèyan? Ajâwâb napa sampèyan? Ghulâ mellas bân ghulâ. Dâ' ghulâ ta' andi' napa alakè sampèyan. Dâ' remma can abâ? Sampèyan mon rabu ngèrèm salam abâ'na. Napa, can? Dhâk-ondhâk romana soro dhuli obâi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bân apa? Sampèyan soro pèsa, Lè'. Apa salah saya? Sampai sejauh itu. Padâ bu Nabi Ismail. Abâ nèka ta' kasokan berarti ka rèng binè' sè mokka'an rahasia lakèna. Dhâddhi dhâk-ondhâk roma bânnè ghânèka. Nèka ghântheng. Dhâk-ondhâk roma sampèyan. Dhâddhi rèng binè' nèka istilah dhâk-ondhâk. Ghulâ nèka ta' bisa ongghâ ka kanto, mon ta' ongghâ ka dhâk-ondhâk. Kan malolo èongghâi. Lah jârèya, sala polè. Jâ' dâ' rem, abânta sala, abânta sala. Pon. Akhèr lu ghâllu. Akhèr, para musim. Abit-abit, ghubâr. Akbar. Mèyos polè. Yâ entar ka dâlemma, lok salam. Ternyata sè ajâwâb rèng binè' laèn. Akartek Nabi Ibrahim. Adhu, yâ bâyongku dâ-kondhâ bân. Èparèksanè, "Sèra sampèyan?" "Abdhina binèna Ismail." "Dâremma kabâdâ'ânna sampèyan?" "Alakè Ismail." "Huh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, adâ' bârâmma. Ojhâ' Ismail mellas, ma' pas alhamdulillah." "Dhigghâl makè mellas, kor abdhina ka'dinto èkapolong sareng Nabi Ismail, abdhina ghun sè èkabhuto polana Nabi Ismail rèng bhâghus, yâ, kowa." Dhu, padâ iyâ tang mentor iyâ, kowa. Pas adhâbu Nabi Ibrahim, "Idza ja'aki zaujuki fa aqri'i alaihi salam, liyutsabbit atabata babi." Dhâggi' mon lakèna sampèyan dâteng, kèrèm, ghi, salam dâri kaulâ, ghi. Dâ-kondhâ ka romana soro jhâ' obâi polè, pon. Yâ. Lho, gara-gara ghânèka para rabu, dâri rèng binè' ghânèka, akhèrra toron manossa molja sè ta' nèng ghântè kapamimpinna sampè' samangkèn. Pasèra? Sayyiduna wa nabiyyuna wa tabibi qulubina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâ Nabi Muhammad èkoca' durriyana Nabi Ismail dâri rèng binè' ghânèka. Dhâddhi, wahai para kiai bân para bapa', mon binèna sampèyan nya'-bânnya' ka'-mokka' rahasia, ghuru nya' mara nya' ngoca' sampèyan. Sènga', yâ bâ'na dâ-kondhâ. Nah, yâ. Yâ. La nemmo dalil dâ-kondhâ. Ai, waduh, waduh. Wah. Kan sè penting kan abhânta panèka bâdâ dalil. Bhender-bhender, ghi. Kan ta' bhâi-ghâbâi, jâ. Ka'emma nèka, Muslim. Jhâ' nèng surat Al-Baqarah, tafsir Ibnu Katsir. Bâdâ carètana jârèya. Èngghi. Bâdâ, bâdâ polè karangan anu, Hayatu Muhammad. Bâdâ jhughân, bâdâ carèta ghânèka. Yâ, pokokna jhâ' na. Mon tao sè maca'a. Ko' toju' la lesso. Terakhir, ta' nèng tambâi polè. Lambu la lesso. Pon. Lesso jhâ' arèng abhânta, sampèyan. Oh, enjâ'. Sapa ngoca' kol 8 rowa? Ka'emma nemmo jam kol 8 jam akhir. Rosak ongghu sampèyan. Adhu, adhu. Ètoro' rèng binè', yu. Rèng binè' jâ' dâ' iyâ ampo ghighir ka sè lakè'. Ghun dâ' iyâ. Ghun so-lessoè. Ètoro'a. Alpo kabbhi, mala apa. Wal, ya biasa, Jat, yo, sanèka lakar perusahaan, apa ya, perasaan merubah keadaan. Orèng rè mon parappa'na senneng makè abit terasa sakejjhâ'. Ya makè sakejjhâ' terasa abit, mon parappa'na pèkkèran suntuk. Apa? Menunggu adalah pekerjaan paling membosankan. Terutama menunggu kepastian. Mangkè panitia arè ghellâ' kan palengngan kèya. Jadi mangkè Muslim, dâteng bânnya'. Ya, ya, roh. Padahal kaulâ mangkat, la. Para rabu terakhir, kaulâ neng-nengnya. Ma' parlo lè ghighir bilâ sapidato kaulâ bânnè. Sanèka, Pak. Kaulâ mator. Kè Maimun ka'dinto, maaf ghi, ta' napa ghi? Astana otabâ tana nèng duwâ', ta' dhugghâ, ten. Bân okoranna pandâ'. Sadhâjâ lur-dulurra beliau nè astana nèng duwâ' ghi. Ghârighi' bhâkal lèma'-lèma' sapolo. Dhâddhi dâ' remma, torè, mangkèn. Ruyung pesantren panèka, jhâ' paraddhuwâghi ka kèyaè malolo. Betul? Sampèyan bhâghus ngako dhâddhi alumni Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin. Bhâghus. Kèng sè lebbi bhâghus napa? Ngaandi. Lè, mangkèn sè ta' patè bâdâ, ngaandi. Bârâ' ghuna, bo, tang pondhuk lambâ' dhisero. Bo, alumni dhisero taon ghi' kojhâ' kèyaè ghi' sehat, ya, Pak. Tapè ta' ngandi. Dhâddhi, mon orèng ngaandi panèka lebbi penting katèmbhâng ghun orèng ko-ngako. Mon ngaandi, padâ bân dhin dhibi'. Mon padâ bân dhin dhibi', dhâddhi mon bâdâ kakorangan, ta' osa pènta langsung, Pak. Jelas? Sapa sampè' mènta? Padâ bân binè', la ètemmo jhâ' la nga'-mara' ghuru mata la mèra. Ètegghu' la panas. Jhâ' ghi' jhâ'-jhâ'ân pas sambi ka dokter, suntik, wah. Berri', wah, obat. Bârâs. Jhâ' rèng perhatian sè penting, bhender. Kèyaè panèka ta' bhuto ngèdhing kabhâr sampèyan konga' nèka, konga' nèka, konga' nèka. Ten. Tapè kèyaè ka'dinto para rabu. Cè' bhungana bilâ atèna sampèyan asambhung bân pesantren, asambhung bân kèyaè. Jhâ' kèyaè panèka ta' bhuto orèng palèngnga sampèyan. Sè penting panganggep bân ngaandi'in sampèyan ka pesantren. Betul? Bân odi'na kèyaè ka'dinto sudah bukan urusan pribadi bân keluarga, tapè mèkkèr kadhi ponapa kelanjutan Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin ke depan. Ah, sanèka dâ. Dhâddhi berarti ka'dinto bukan tanggung jawab Kè Maimun, bânnè tanggung jawab Kè Mohdar, bânnè tanggung jawab Kè Abrori, tanggung jawab pasèra? Kita bersama. Bânnè namong kita siap sama kerja, tapi mari kita tingkatkan. Napa? Jangan hanya siap kerja sama, tapi mari kita tingkatkan sama kerja. Torè padâ alako. Samampuna sampèyan, sampèyan ngala' peran nèng ka'dinto, sampèyan ngala' peran ka'dinto. Dan itu tidak gratis. Saya ulang, dan itu tidak gratis. Artinya apa? Èbâjâr bân Allah ghu'-lagghu'. Kaulâ ta' èhlas, Kè. Ma' caca èhlas, dâ' dimma sè tèya èhlas. Malarat. Coba sampèyan onjhâng, pajhâ' bherri' aèng kan, ta' osa bherri' berkat, jhâ' osa bherri' aèng. Mon ta' pas ngaranyam, yâ. Tapè ngonjhâng. Tapè dâ' apana? Dâ' iyâ. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu para rabu nèng dâlem Al-Qur'an, ayat surat At-Taubah ayat 111, ka'dinto ca'èpon ulama ahli tasawuf, nèng Iqadul Himam fi Syarhil Hikam, ka'dinto ayat sanèka, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Ka'dinto bâdâ isyarah ca'èpon nèng dâlem ka'dinto. Al-bisyarah bi adamir raddi bil aib li annal mushtariya alimun bihi. Ayat nèka anyata'aghin, apa'a bhâi sè èbâghi ka Allah, artana, bhâdhânna, èbâghi ka Allah, samporna ta' samporna, bâdâ aib ta' bâdâ aibbhâ, pagghun ètarèma bân Allah bhâkal èbelliyâ. Èbelliyâ kalabân napa? Bi anna lahumul jannah, èbelliyâ kalabân sowarghâ. Amin. Arapa polana? Li annal mushtariya alimun bihi, karna sè mellèya ka'dinto Allah, la onèng mon kalakowanna manossa tadâ' sè samporna. Ah. Lha, mon asadhâka'a ka madrasah nèka, ka masjid nèka adâ' ta' èhlas, bilâ sè asadhâka sampèyan? Mon arèna èbâghiyâ, enjâ', èbâghiyâ, enjâ'. Mungkin, Pak, bâghi, Pak. Yâ, mon èman, yâ, sapa sè ta' èman ka pèssè? Sapa kèng ko èman? Mangkana mon sampèyan tatemmo bân rèng cerrè' nèng Rembhâng panèka jhâ' ghir-ghighir, kodhu asli manossa, jhâ' dâ' buwângnga jhâ'. Mon manossa kabbhi jhâ' cerrè', makè sè neggu' mik rèya. Mon èrot-torot, dâ. Bhender. Mangkana mon orèng nèka lahèr, bhâji' tanangnga pagghun merghem, mon matè tanangnga pagghun merkar. Merghem nèka berarti bhâji' la andi' tandhâ, dalilul hirsil murakkabi fil hayy, bhâji' panèka bhâkal menggenggam dhunnya, ta' èbâghiyâ ka orèng laèn terro èkadhibi'na. Dhâddhi mon na'-kana' kènè' pagghun cerrè', sala rajâ pagghun cerrè', kènè' èkoca' syuhhun muta', cerrè' sè ro'-toro' ta' mambu. È padâna satèya rè. Pagghun sombhângnga orèng, bâdâ empa'. Tong, nyombhâng pèssè, bagus. Duwâ', nyombhâng tenaga polana ta' andi' pèssè, bagus. Tello', nyombhâng bhânta, bhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Bagus, bagus la bhânta. Mayu nyombhâng. Arèya bangunan rè, bâdâ iyâ bân kèya, ta' nyombhâng, yâ. Sanè koca', ma' ta' nyombhâng bâ'na, ma'. Bongko' rè motivator. Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la mangkat du paghi' nyothoka malolo. Bagus, bagus. Pak-ngompaghi jârèya. Sè terakhir sè ta' lebur, nyombhâng Mang Lola, pas Mang Lola. Mon ghun Mang Lola maghi sapa tao nè, tanggi. Lu jhâ' Mang Lola bhândhâna. Èngghi napa bhunten? Mang Lola ma' korang. Bârâmma pidatona Ki Muslim? Ta' cocok, yâ. Arapa? Korang sistematis. Yâ. Jhâ' atis-tis-tis, ngètèk. Bhender? Jhâ' bur-lebur nodingan orèng. Sè èduding rè biyasa nèng sèttong ghârighi'en sè èdudingngaghi. Kèng tello' ghârighi' nojjhu ka bân dhibi'. Aro ta' ghenna. Berarti ta' ghenna orèng nèng sèttong. Abâ' tello kalè lebbi ta' ghenna. Arèya tello'an dâ' sadhâjâna. Yâ, yâ. Masa' padâ, iyâ? Aro ta' ghenna. Aro ta' lebur. Kan stroke jârèya. Bhender, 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 bhender. Biyasana rèng wa-mawa, bre. Biyasana. Anu, jhâ' rèng kèyaè, Pak. Iyâ. Coba, was, terjun, odiyaghi. Wuh, bâlengngen, ghi. Bâlengngen. Èngghi, mon anu, jhâ' rèng empèyan bhâi bâdâ sakola'an ri'-bâri'na online, ro. Ta' maso' ka sakola'an, pas ka sakola nèng è roma. Apa èpènthong malolo ana'na. Huh, ta' dhâddhi sè atana'a. Pangarja'aghi PR, sakola polè. Padahal ghun nèng bârâmpa bulân pangajhâr ana'na la apèsowan malolo. Dhinèng ghuruna sè ngajhâri nèng è sakola'an sampè' 6 bulân, ta' èjhâp-èjhâpi bân sampèyan. Èngghi napa bhunten? Jhâ' dâ' iyâ, jhâ'. Mon rèng towana, wuh, mon ka urusan ana' èkabbhiyâghi. Coba kanto nangghâ' karnaval. Ayo, imtihan nangghâ' karnaval. Huh, ghâjâ' sè dhândhâni. Dinten arè, Allah, ngambi' 3 juta, jân. Pon pa' jhârân, pon pa' jhârân. Pangoca' ngambi' bârâmpa jârèya, Bu? Wuh, 3 juta iku. Buh, ma' sampè' 3 juta. Wah, mon kabhungana ana' ta' nèng porop 3 juta, jâ'. Pangoca' ustad, ta'. SPP sè 10.000 ma' ta' majâr bân buku. Iyâ. Dhâbuna Kè Sattar, rè, wah, salipan dimma rè, to. Iyâ. Abe. Iyâ, ara. San la bâdâ bintang pelajar, eppa'na wat magawat. Kèyaèna la ta' èsebbhut, MC-na paham. Penobatan bintang tauladan. Dia lahir dari satu desa yang sejuk. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Kaya maghi marè ojhân pellowan ko'. Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Padahal pan bân embu'na tokar malolo. Dia, matowa. Dia adalah Nanda Arimbi Marina Pasa. Embu'na Arimbi Marin Pasaan. Arimbi. Aduh, wat magawat. Aduh. Tama kottha duduk emma' nom. Sangko Arimbi Marina Pasa, ya. Putri dari Bapak Misnadin. Saporana, Pak Din? Saporana, Pak Din? Dimohon kepada Nanda Arimbi Marina Pasa dan Bapak Misnadin menaiki pentas kehormatan. Dan untuk si memberikan hadiah kehormatan. Si. Ah, ghulâ ongghâ ka attas. Tanya ghulâ Pak Misnadin. Padâ saèan, Pak Din. Èngghi, Kè. Nèka pottrana sampèyan? Oh, èngghi, Kè. Sia gawat. Polana ngènèng bintang pelajar. Tanya'aghi bi' kaulâ, "Kellas bârâmpa nè, Pak Din?" Padâ taon nè, Kè. Sè pas sempat akhir ta' katong. Nèka bâdâ è nyebbhut santri dari Kiai Haji Maimun. Ada Misnadin, Pak. Yâ, mbetto, Din. Yâ. Sala wakon ghighir manono. Rèng lakè' rè ta' padâ mon rèng binè', yâ. Mon rèng binè' open kana'-kana'. Ta' èngghi, Nyi? Aro nyemban, to. Aro. Dih, mon tèdung, mon tèdung, aro. Ding, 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 ding. Tèdung. Paghun ta' tèdung, Pak, ngoca'. Tèdung, bâdâ bâu, kok, bâdâ bâu. Bapa'na bâto. Pak, ngoca', ampon. Wa', bâu ngadâteng. Kèra kan ap-sa'ap, kan. Adhu, ma' lesso. Jadi mon embu' jadi. Coba mon eppa'na. Nangès bener. Bayangka, terros, terros. Lekkas pèpè' rè. Iyâ. Mangkana mano' lè, mano'. No' corok-cokrok. Pandi, pandi, pandi. Pahanan dâteng. Tang tas dimma, Pak? Sapa sè asakola? Bânnya' bâ' dhibi' atanya ka eppa'. Ta' tao, yâ, Eppa' jhâ' alako apa. Iyâ, padahal ghun mandi'i mano'na. Ajâriyâ teppa' ka eppa' sè lebur ka bu-obuna mano'na, dâlla ghighir ka ollèna mano'na. Ghi' buru ngartè ngararè. Bu-obuna mano'na dâlla makala ka ollèna mano'na. Ollèna mano'na èghir-ghighiri. Ollèna leburna ollèna mano'. Duh, ya Allah. Dhâri panèka para rabu. Boleh minta tolong, ghi? Dhâgghâl sampèyan makè ta' nyombhângan la jelas polana la marè. Ta' iyâ. La marè, ghi. Ayo, ana'na bhâi jâgâ'âghi, ghi. Sè mondhuk è ka'dinto bilâ ampon palèman dhâri pondhuk, ta' langkong jhâ' sak-parosak ollèna dhâri pondhuk. Karna bâliyân bulân Sabâl, molèyan bulân Molod, molèyan ghun 10 arè, sè 10 arè bisa ngarosak ka sè 6 bulân. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Dâ' remma bangunan terro dhuliyâ marè, mon bâ'na sè abângon tapè tarnyata orèng laèn sè marobbhu. Ah, bisa jâ. Bhender. Demikian yang bisa saya sampaikan. Manakala enjâ', nyombhâng ta' nyombhâng. Saka'dinto para rabu, moghâ bânnya' manfaat bân barokahna. Manakala ada nama dan tempat yang sama, mohon maaf, itu hanya fiktif belaka, tidak ada faktor kesengajaan. Anggap cinta suci. Saka'dinto para rabu. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.